chiare mi ni rai ma kwe dia me ta tanda lo ya bi kwe yin me mi yin tayaw ye mi pyaw lo ma ya nai ba de mi nga ro mo ya na ya de ku ga ro alon ma ba ba kwe Ai mà quê dia me sa tanda lo ya vi quê yin me mi yin tayaw ye mi pyaw lo ma ya nai ma de mi nga ro mo ya na ya de ku ro alon ma ba wa quê chỉ để yo cô yên mà khai miết đi ra cô ta để ya xí lên mà chỉ bao nhiêu ya để ya mi lên mà chỉ rồi ra mím pi để chỉ để yo cô yên mà khai miết đi ra cô ta để ya xí lên mà chỉ bao nhiêu ya để ya mi lên mà chỉ rồi ra yên xí lu kem me mi ya yên mà uy đan hai ye la re silu ya si ma di de ge chi wi de na ne ye yin gwe bi si ti we wi me de ge ai mà quê dia me sa tanda lo ya vi quê yin me mi yin tayaw ye mi pyaw lo ma ya nai ba de mi nga ro mo ya na ya de ku ro alon ma ba wa quê mím pi để chỉ để yo cô yên mà khai miết đi ra cô ta để ya xí lên mà chỉ bao nhiêu ya để ya mi lên mà chỉ rồi ra mím pi để chỉ để yo cô yên mà khai miết đi ra cô ta để ya xí lên mà chỉ bao nhiêu ya để ya mi lên mà chỉ rồi ra yên xí lu kem me mi ya yên mà uy đan hai ye la re silu ya si ma di de ge chi wi de na ne yin gwe bi ti we wi me de ge